Manam nama amang isayang kat ti Philippine Red Cross Ilocos Norte Chapter, the Health Caravan, kaspaseti World Red Cross and Red Crescent Day. Tay tiket may sa Global Humanitarian Network, a dedikado iti panang salbartigi agen panang titulong kadagiti ag kasapulan. Maangay daytoy into na Mayo 8 iti mismong opisina dayti P. Gomez Street, Barangay 23, San Matias City, Ciudad ti Lawag. Isagot da dagiti libre serbisyo kas kuma iti Operation Tuli, feeding program, libre a medical mission, idinto nga adapay iti lecture demonstration. Yaw awis ti Philippine Red Cross iti pananggundaway dayto yung aktibidad saan lang ay dagiti taga syudad na dikit iti so amin a lumugar dito iya probinsya. Nakalokat met yung opisina para kadagiti mga yat nga pareserba ti slat tapnon inton no kaaldawan ti aktibidad ket adan tinaganda iti listaan. Okay. So ada palista nga maaramid idol Joan sa gayam nga kwa ano sinati dumasarlatadtan. Uwen idol Bernard ata adu deto nga activity at iti Operation Tuli. Dagpakugit kasay. Wen sa pila da sa malimit pila digiti dadto mga vilka digiti dadto mga services idol don. Ada pay dental kasay awan. Uwen pasit ka deti medical mission ba yan idol ba? Ada apo social. Tunano dito idol Joan nangigditi date na tatay? May 8 idol Bernard. 8. What's May 8? May 8 that is Thursday mo't lang. Ayan, sa Marsarong Alawas, correct. After na ganan after tayo nga holiday next week and then a week after next. Apo talaga. Naglaing ti English ko dyan. A week after next. Iti dito na nakamat nga aktibidad. Papananda no ka Idol Joan pagrehistrohan. Any Red Cross Batak, Red Cross Lawag, kasay? Or mabalin tayo munisipyo. Dabano ko Red Cross extension ti munisipyo, awan? Adati coordination Idol Bernard kadeti RHO when iti opisina da mismo asi degti provincial hospital Idol Bernard. Barangay 23. Barangay 23. Okay, kayo nagparehistro. Amin nga ages or ada limitado na Idol Joan? Awan ti limitasyon na Idol Bernard pati kadagiti mayat nga agpatuli hanya sa edad ket naka-open da Idol Bernard. Nagpakugit na nakugit ka Alger. Nalpasen ako te. Sa lutsud lang okay. Okay, Red Cross Crescent, okay. Free Operation Tuli feeding program. Opo, magpamakanda pa. Kung kasapay free medical mission and lecture demonstration. Lecture dati, dati Idol Joan, first aid. Ni so aminen Idol Bernard ken panang saluwad ti salon at lang nang rona kadagiti agondaway pro tayo kadagiti saksakit. Okay, very good. Saludo kami sa inyo. Nagpapasalamat kami sa kanilang head din si Madam Edna Orsino. Tama? Idol Joan ng ating Red Cross Ilocos Norte. Go ahead Idol Joan. Damag ito Philippine Red Cross kadwa 99.5 Asin Lawag Idol Joan di Tatak or